Loite ho nabonchauvin chibai. Tuni kho a video isem diu hi unique hiding ahin. Unique iti jongle, itobang ham hiche tunia kahin sem ding hi, hichu kilhepna ham kilhepna hilou ham, thil hi ana veu hitin. Min hitobang hi atoh ahi ti chu ihet theina diuva tua hi live a ka call a, atohpa toh hin kahung kihou ding ahin. Hijeh chun phatah in na ngai uvin lang. Mihem ho thilbol dan ho hi akidang in. Hijeh chun ken jong kidang kasa in, document hin thot ho kavetna ahile, tahsan jeng dingin aumin, hijeh chun gaveu hite o, itobang ham mi ahin bol jin ho hi. Ga calling kate. Hello. Namin chu khatvei nahin sei thei ding ham? Henjalam Misao. Henjalam Misao na. Ahile, nangman thil nana toh chu, abul a konin iti ti nahin toh ham ti chu gasei tading te, ajeh chu Aadhaar card na kona ahi nati hi jana. Aadhaar card na number update iti ti chu nana bol ham hiche jou a kona chu itobang nahin toh ham ti ho chu het nom aumin, ajeh chu nang keuseh in natoh chu thu chom ahin, midang ho inam sung uva jong khat le ni ana toh a lungjing tah a jong ana um thei ahin na. Hijeh chun khatvei detail deuh a nahin seipeh thei ding. Poilou. Gasei temo le. Athu hi jan hi thilsoh hi ana. He. Jan hi masa chu Varun Kumar kiti khat hin, ahin call chu. Varun Kumar in aseina chu kei hin Telecom Regulatory Authority of India kona kahin call ahin, ka PR number 8935 ahi e ati. Aman aseina chu nang Aadhaar card a kon hin Airtel SIM khat, tichun 7689443124 chi Airtel number hi Mumbai munin July 14, 2023 kum chun akila in. Hiche Airtel SIM a kon chun advertisement tampi ahilouleh abuse chungchang ho, harassment chungchang ho tampi message hung kithot, public a kithot jing jeh a chun hiche number chu police a FIR akibol khum e Mumbai police koma ati chu. He. Hijeh chun na number hi deactivate pung 2 sunga kabol diu. Hichu nadeilou ahile Mumbai police koma chu nang FIR nabol khum ding. Ahilouleh nakisuhlhap ma ahile na SIM chu deactivate kibol lou ding ahi ati. Oh, nakisuhlhap ma ahile na SIM chu deactivate kibol lou ding ahi ti chu na. Ti chu. Content 2 sung bou nape hi chu na. Pung 2 sung. Hichu hichu, hiche ho chu, ipi jeh a sei ham tile content 2 sung kiti ho chu, hichu chu min ahet masanga, min ahilchih masanga, lheplhah ding tina hichu o. Nahet thei ai. Thil che dan chu. Ahile, ikhat het ding khat chu, hichea hi, ikhat message ho jong hung jing jeng ve to o. TRAI kiti le, Telecom Regulatory Authority of India hin message jong mi jong athot jeng u chu, call jong koimacha jong hitobang hi akibol ngai poi tia hi athot jing u hi chu na. Namu kha ai. Message hin thot ji ve ta o. Ahile, tua chu hitia chu ahile, aban chu gasei kit te itobang ahin sei kit nuvem. Tua chu Varun Kumar eihin call pa chun na. Mumbai police ho chu ama kona chu kalekbol sonsa a, charge kakihou hon. Kakihou hon le Mumbai police pa chun Microsoft Team apps khu kidownload in lang, chua kona khu kihou ding ahi ati. Achu ka download jou a chu account ka sem chai tai kati le cha chu. Enge, phone ka tha ding, cha kona chu kan call ding, cha kona chu kihou thei, achuti lou le safety pouve ati chu. Chuchu thil khat gasei kit lehen hiche hi Microsoft Team nati chu na. Microsoft Team hiche chu install nakibol ding ati chu na. Install kibol. Hiche tabang ho apps mi install bol dinga kisei ho hi try ho ahi mong mong a ahijongle hitabang chun nasei diu vem na. Try ti chu government a hi chu. Government a chun Telecom Regulatory Authority of India ho chun nahin call mong mong a ahile, a safe poi, a safe hi e ti chu asei mong mong diu hinam. Hiche ho a jong chu hetdoh thei khat na kagel khat chu ahile, hiche chun install nabol teng le amahon langa khu itobang i phone uva hi avetdoh thei ham, amaho a khut a um chu. Hia chu install bol kiti, unknown app kiti ho, mi sei apps ho mo install bol jong hi min i phone a ima jouse hack abol theina khat hi chu. Hia chu, hichu vang hi bol lou dinga phapen hi chu min, hitia imi het jong hilou hon install bol in eiti ahile, hichu vang hi install bol masat lou chu adamdoi pen hi chu. Ahijongle install nabol jouva chu aban chu ipi nabol le? Hia chu, app a kona chu in call, video call an bol na. Phone kaga pick le second ni, athing dem, second khat tho hi dem, police lim khat kamu. Chua chu aman video off a, video ka off ding, nang vang off thei lou ding. Ajeh chu kaboipi ding, kari kara phabep mo ve, ati chu. Cha kakihou hon. Kakihou hon le ipi chungchang ham naboina, ahin tin tin cha kaga sei le, ga check nge ati a, check nga ahile, tunia lim kan thot pen chu. Hiche hi kamu e. Hiche, hiti na um e. Nanga a kisei bang bang a cha sei. Na FIR number hi MH105/1124. Hiche hi FIR number ahin. Ahile na Aadhaar card hi namanchah kha am? Dukan dunga napeh kha am? Ahiloule jat chom chom a online shop ho apply nabol kha am tia hi lo. Hoi chu kabol pon, kari kara kakihou cha kha na ahile. Ahile iti dan a hiche soh thei ham? Hiche hi a le number hi mi khat in, ahiloule mi phabep hin misuse abol ahin. Hia chu na number hi iham tile hiche kiu seh hi hilou maithei. Hia chu itobang banga kimang ham, khonunga nangma future aboina lou dinga chu cyber crime a hi angai e. Hiche chun ken cyber crime ho hin call ding e ati. Cyber crime ho call ahile cyber crime pa chun hiche number Henchalam Misao Aadhaar card number hiche a kon ahin money laundry akibol in, chule hiche Aadhaar card a kon ahin account, bank account li, SBI, HDFC toh, Canara toh, khat GP ga ti dan li akihong in cha chu money laundry abol in. Ama hi, tu mama hin arrest bol in ati chu. Cha chu, tu mama in arrest in bol in ati jou a chu police pan kei in kihoupi kit in tin. Hiti hin thu um in, ama vang, thu kisei banga kabol a le, nang jong tukum lekha sim chai bep nahi jeh a chun, na future se thei hi jeh a chun aset ding kanom pon. Hijeh a chu kathusei na ngai ahile, process hi vannei cha ol ol a iche ding ahi, isuhlhap ding ahi ati chu. Hichan chu hi bou hi na. Hiche a kona chu, Naresh Goyal kiti Airjet founder na. Ama case chungchang khu ahin sei. Ama hi ijat chet na sei ta mang chu hepon. Crore 536 hi kimat tha ahin. Ama kimat thana chungchang a hi nang suspect nahi e, nang jong, ati chu. A news ahin thot chu kavetna hile March 22 tukum a kiman. Hichepa kimatna kum chu ken news a kakhol a hile, ningkum September a kimat hitan a. Hiche jou a jong hi, akimat tha hi, hiche che hi, ATM 17, bomb ni ta le che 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 tia hi, akimat tha pen toh chun in thot tha kit. Che akimat tha hi ati pen, lim an thot chu ken jong scan kabol kit na hile. Hiche chu Haryana a gucha nin, thil aguhna a kimat case chu man hi kit na. Ahivang chu chu apetna chu kabol hilou. Eini kihou jou, ikihou ding kon ho a chu kabol pen. Hia chu police pa koma chu, hiche che thilsoh le ti chu kasei man lou. Hiva chu ama hin, na inkote jong hetsah lou ding. Ken kasei chu, hichan hi thu alhun ta hile, amasapen a hi, keiho hi society khat kanei uvin, hichu KSO, Kuki Students Organization akitin. Hia chu amaho koma kalhut ding. Hichea kona chu aban process kache ding, le chong chu nom lou. Nang miho hetsah ding nom lou. Hia chu nomna mun chu a safe na dinga hi pungkal niseh a hi self report nan pe ding ahi, ati chu. Self report pe ding chu, hiche thu hi koima kahetsah poi. Anina chu, kaumna mun hi a safe nai. Athumna chu, in a kaum e, kaum poi. Ahilou le thu hi, tua hi ipi kabol am ti chu. Pung 2 kal seh a chu, pakhat sung nan pe ding, hiche sunga chu process ken na investigation, keiho toh kati hon kana bol diu ahi, ati chu. Che, koiman hetsah lou diu ahi atina chu, ajeh chu fraud ahi jeh uva chu, min hekha hen lang hilching kha uvinte ti jeh uva chu, koimacha nahetsah lou diu ahi atiu hi ana. Tua lekha nahin thot ho chu, abona tulai duplicate ima jouse sem thei hitan tin, exact nga hung sem thei. Tumasanga kilhepna ho bang chu, min, courier la athotna slip ho geiya asem a mi athot ji hi chu. Hiche ho tabang ho jong chu aumsa hin tin, hia chu tua lekha nahin thot jong khu ahelou khat nin avetna hile atahsan thei chu. Tua jong chu ache dan chu kavetna hile, akhonna teng nahin suhkichat, nahin suhkichat diu. Chuteng le chun nangma chu agicha mong mong e ti het teng ule, sum hijat hi pe a suhchai thei hi ahin ti diu. Napeh pat kit nge nge le aban hin sei, aban hin sei diu, bahana jat jat hin sem uva. Loidoh thei jat jat chu, loidoh got diu chu. Kei mudol kati hi na. Ahile aban chu gasei kit te. Tia aman aseina chu, tua hi nang chunga sum um hi, crore 2 ahi na. Hia chu bank ipi ipi account nanei am, ATM ipi ipi nanei am ati, account ni kanei. Hi Kerala a college kaum laiya. Ho chu hon eikihonsah u, chuchu Canara Bank hi a. Tale 11 kasim kum a, kakhopi a student account mama khat kana kihon, chuteni hi kanei. Tua chu balance se ngin ati. SBI pa chu kaman louna sot tah jeh in kicheck thei pon, amavang jan hapta chun SBI office a kachin kacheck sah le hile, 20 noi a um e. Tua chu, ahile tua pa hi check in atin. GPay kaman jeh a chu, GPay a chu kaga check. Chua chu asum um jat chu kasei le, het thei lou jeh a chu message a nin thot in. Atia chua chu Microsoft Team message a kona chu balance kanei pa chu kathot. Chu ho jong chu nabol lou ding ahi, ajeh chu vetang tua chu achalak dan u chu langa case chu ma ahin sem uva, ol ol a ahin heilut uva nangma data jouse chu collect akibol u ta chu. Bank account chu ijat nanei am, balance ijat nanei am, ahin het diu, ahet jou teng le sum chu asei diu chu. Ahile hiche ho tabang ho chu mi chi chili na ching hiuvin tin, hita chu, ola nangma chun sum ijat nei ham, anei mi ham, neilou mi ham ti chu nakholdoh chu jou teng le, aban chu ahin bol be diu chu hetsa hi a. Ahile tua chu ipi ipi ahin sei uvem gasei kit te aban chu. Aman aseina kathusei ho hi nangai lou va na. A case achesa ahile, kum 3 jail na um ding ham, ahilou le lakh 5 napeh ding ham, ahilou le kum 3 jail na um a lakh 5 napeh ding. Chule crore 2 chungchang a chu 5% hi lhaseh a napeh ding ahi ati chu. Hiche ho chu jou bu lam asei ta chu, sum nehna diu lampi kisem ta chu la. Hiche chu kasei chu la, achaina teng sum hi thotho ding ahi. Lakh 5 napeh ding ahi, jat kha jat napeh ding ahi, chuti lou le na case thi lou ding ahi, ti diu na. Hiche chu hi pe, ajeh chu government in adih tah chu ahile, crime chu crime hi chu na. Abol khel chu ahetdoh ahile, aman ahile, ahen tup jeng hi chu. Nahet thei jai. Ahen tup jeng ding, hiche a sum seina ding lampi umlou. Sum asei thei pau chu fraudster ho ahi ti chu het jeng thei dinga phatna khat chu na. Mi jousen ihet diuva pha hi chu. Aban chu ipi asei ve? Aman asei toh, kei chungchang ahung kikal khat ahung chu. Ka SIM hi tumasanga alui pa sa nangma ma kan call kit na. Aadhaar card toh phone number kilink chungchang kan sei le, nangin chu akibol thei pon, center mun khat a che a, ibol ngai nati hi a chu. Jan hapta chu ka che a, ka kilink pan. Ama vang man seina chu, ningkum July pha a chu hiche ho jouse chu kilink sa a chu aseina. Hiche ho chu jou ahi ti chu het jeng ding chu ahi chu, mi suh lunggichat theina, suh gichatna thei ding hon lampi ahol u hintin. Iti ti kibol le agicha uvin sum eipedoh diu vem ti pa kho ahol u hintin na. Tua app install nabol jong chu kei ka kichat chu la, na bank account nakhu theng lou u chu navangpha chu la. Ahile, aban chu ipin ichan napha uve? Aban chu achaina chan chu aja kasei self report pa chu ya na. Pung 7 a kona pung 10 chan gei nabol ding tia jan hi pung 7 chan gei kabol a. Eini keu jou phat na chu abon a clear kabol a. Ke, nang eini keu cha ke so president pa toh keu kit na na. Aman jong nang sei tabang bang cha sei ti. Ahile tua chu app chu Microsoft Team chu app chu uninstall nabol ta na. Clear, data clear, cache kiti ho jouse chu na clear masa na na. Nang ha mama chu. Hiche chu pha chu, hiche chu nabol lou hile hoiya. A iti a na phone a nakhoi jouse chu avet vet jeng diu ta chu. Ijem tin nangman password, GPay password ham, ipi password ham khat tat jongle chun, hiche chu amu diu ta chu. Amu ahile, min ima jouse chu, na bank account ima jouse eikhu thengpeh thei hi a na. Ahile, tua chu, nahin call kit kha uve uninstall nabol jou a hi. Ahin call lou pia. Ahin call lou diu chu. Ahet doh hitante ti diu hi a na. Call jong hin call lou diu. Ajeh chu tumasanga jong kakoma mi hung intin numei chapang khat hi a, ama dehdeh chu. Alhep uva cyber crime kahe ati uva, hoilai lai ipi media ho kahe ati uva, amta ana suhgichat deuva lakh val ana loidoh peh u chu. Kakoma hung phat uva chu, aphone uva, aphone u chu kala a, amaho kaphone a, hou ata kahou chu. Numei chapang ipi da nalhep u ham, ipi da sum hijat nalah peh u ham kati a na. Ahivanga chu kana talou chu. Thana che uvin lang FIR gape uvin kati. Ahile, nang bon chu vangphatpi a, mi nahin kidoh lele a, nahin doh kha a, kei jong chun, kamu, nasei a kona chu kaginmo pai jeng hita chu. Mi aching deu kho, alhep dan u chom jep kip chapang jep ho kho, ajo diu kho mi kihoupi le het pai u ta chu. Hia chu exact banga mi alhep mu hintin, ahi ding bang banga kho sei uva mi alhep mu hintin. Government in, Telecom Regulatory Authority of India ho chun hitabanga chu koimacha a call lou diu chu crime ahi jongle, hiche number a chu crime ahi a, FIR alut kha ahile, police team in inquiry bol intin, cyber crime in inquiry bol intin, ami chu mundanga aum jongle, che uvin tin, a branch thu pe uvin tin, amat doh diu bou hi a na. Sum hijat nape a nakitha ding ti chu umlou ding chu. Angai hilou. Sum nape a natha ahile, amaho chu oh thei kit u tina hi chu. Hia chu tua naga sei ho sese chu kavetna ahile, kahet kha behseh lou tabang kilhepna khat hin tin na. Hia chu kilhepna khat ahi tia ana kija kha behseh lou ahi jeh a chu i kihou a, i nam sung uva jong hi mi tampi in ana het diu kadei jeh a tua hi YouTube le Facebook a upload ding kati chu. I upload thei diu hai. Boi he, boi he. Boi lou na. Ahile adang imacha um be talou na jan hi a kona chu. Um be lou, kei langa kona hi a confirm na dinga chu. Nang hi nang kan call masanga chu Mumbai Police ho jouse number kala le, group kala ka call a khat cha hi kihou topi ti um lou na. He. Jan chu File officer email toh Mumbai a police officer email kala a. Jan chu ani hon a chu ata hi kajih a message kathot confirm na dinga chu. FIR chungchang hi imong na tia confirm dinga message kathot le. FIR kona vang chu message hung hi lai a. Kei jong police a kona chu reply hung a process hi nalai ti chu hi officer khat kithot son kit the ti ana. Tua a lekha nin thot thot na chu Mumbai, tua ipi thana atiu ham, Shivaji ipi thana ham tiu. Hichi lai ho police ho contact number chu kahol chu, kimoh bol da ta di hen kati in tin na. Ahi jong le, a ipi chu hile. Tunia nang thilto ho jong hi midang in ahin to thei hi a chu, Facebook le YouTube ma upload dinga chu permission kahin thum ahi na. Adang um be talou chu na le. Hichan chu ti di dan chu. Oh, kipa um e, hi jong la, oh, le chan chu ahi le na. Oh, le, oh, le. Mangpha u te, oh, le. Oh, le, mangpha. Le.